apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubwat akong siyoni pa kayo. Wan, agan-anad kamot, Artemio. Wan kayang, awan ka rin papanamin ton madamdama? Jak pa'y sigurado, apay ka din. No awan naramidem, agdalos ka mo diti balay. Agsagad, kan nagroot ka dita paraangan tayo. Makita inton madamdama. Kita amat ti maaramid diti balay Tapno sana nakababain ka dagiti kaaruba. No narugit ti unag ti balay, agraman paraangan tayo. Ay nawaw, gagangay na ata jak met masango ti agdalos. Kasano ngamin kat sa bali mati ipang pangrunam. Hay, agrubat kakit din. Tapno malpas ti trabaho mi garden. Saan man akong kumpormi ti bagbagam dita. Naimbag abigat mo, siyoni anak kao. Nakaumay kayo matatang. Anyat umayo ibaga. Nangyigak lang iti prutas para kada kayaw. Idisuyo pa ilaang di tatatang. Ay nawaw, naita cellphone mo man ang ti dumdumugam. Kat agkaywara na iti usaryaw. Karuruot pa yan ti paraangan yaw. Awan mati ko nam agdalos ka. Nagdalusak, agtubon tumot laang tatang. Ay nawaw, saan man ati kinadugyot mo ti ipagpakat mo anak kaw. Ang mga no panunutan ti asawa maday tati insurumikan ka. Apay ngamin aya, ada kayo ti masiksikuran iti balay kan paraangan may tatang. Wen ta saan mo't nasaya at akit kitaan. Nakarugro kay iti aglawlaw. Mangirwar ka man kiti kumpay ta, agdalusak iti paraangan yaw. Sika, agdalus ka mo't diti unag. Tapno nadalos sa sangputan nila kay mau. Busy ak tatang, jak masango ti agdalus ita. Busy ka kunam ngam na ta cellphone mo mo't ti dumdumugam. Busy ak nga cellphone. Ay nawaw, ado ti buyaag ita tatang. Ay nawaw. Ay nawaw. Anya tar aramidan niya tatang. Apayada kayo ti agruruot iti paraangan may. Kasanaw, kadimot masangot ti asawa am Artemiaw. Na ayan ni Sioni aya tatang. Adda iti unag. Bisay. Anya man ang tipagbisbisyan na tataw? Ay kat bising ang cellphone Ay nawaw, imbes nga agdalos, saan? Tati cellphone naman ang tininto na rin na. Dila agbain ka na kayo. Naumaakaw na kanayo na mangibagbaga kinkwana. Iso asya akong tinangarame. Una yung tikastasyon Ay nawaw, napudot manin ti ulong si ka Artemio, kasangsangpot mo lang. Di ka lagbain ka ni tatang. No nabanog ka nagtrabaho ijay garden, aginana ka pa'y, saan asyak ti pagpupungtutam? Takasta pa lang ti bagam. Di ka mabain, ani tatang mo pa lang tagdaldalos iti paraangan. Katsi ka, ag-cellphone ka lang dita. Ay nawaw, tapno ibagakan ka, saan ko nga imbaon ni tatang nga agdalos? Iso mati nagboluntaryo, di binaybay akon. Kastalat na nga rudan. Talagang awan plano, ngagdalos dito balay. Iso nga rud adi kapag trabaho ni di garden, tapno maasikasum kumatibalay. Naimbag pa ni Osang nalabasak ngagdaldalos iti paraangan da. Na, anya ter aramida mo sang bakay. Kas makita mo't, agvid-video aklo kas lakay. Para anya dayta. Vlog ko i-post ko iti Facebook. Ay nawaw, nakababain bakay. Saan pa'y analpas ti balay tayaw? Pangit akit kitaan ti background mo. Ta saan pa'y anapinturan ti diding tayaw? Okay laang day talakay. At least saan nga agkaiwara ti gamit tayo. Pintor laang ti kurang.
Una ng amangan no at damay baga ti kaaruba no makita da bakit? Saan mo't siguro, lakay? Saan mo't anarugit ti balay? Kas na kunak itayan, kurang laang iti pintor. Hala, adakan ka dayta. At damot tin kadakwada ano narugit ti panangkita dalakay. Saan tan aparikot dayta? Ay, oo, na yan dayto nga ipupos dayjay nga osang. Kasla balay ti dugyot ti balay da. Ngam isulat tamot ti background na. Ay, nawaw. Ay naman na yun, tay bagbagam abalay ti dugyot, si Kasyo na eh. Nay, ada kayo matgayam di tatatang. Itay pa yung mangag ko ti ibagbagam. Asinaw, ti akin balay, iti ibagbagam abalay ti dugyot. Ti balay da osang tatang. Anya? Umay kayo nga minatap no makita yung ti video nga ibagbagak. Ti kunan ni Artemio kat agdaldalos da nga osang. Nung nagrugi latamot akitaan ti didingda. Kitaam ti background na tatang. Oh. Ay, unay, kansyonay. Di lawang pa lang magtibalay ti sabali at tao. Kunam lalo na dalos mo ti balayaw. Awan imbagak akas na tatang. Ti kanyak laang kat ape ang masapol nga ipos na pailaang ti kakastoy a video. Kumporme ti pakibibiyangam mag. Tumakdar kakit diti da, tatulungan nak ngagdalaos. Hindi pa yung may sangal daw ngagdardalusak diti balayaw. Ngam di mo ten malmalpas. Nakarugit launay nga may. Ano din ang kung ibagbagam ka ni tatang, itay simang production eh. Ay nawaw, anya maninday taan nangag mo, Artemio. Balay ti dugyot, kung kunam ka ni tatang. Ah, dayjay ka de. Ti balay da osang ti dakda kamatek. Abay ti balay da usang. Di mo nakita je vlog na. Nakarugrugit launay ti balay da a background na. Kat nagdaldalos mo't piman ni usang. Nakitak man ay napumpunasan na titawa da, itay lima ba sakit ti paraangan da. Kastoy ayat tinadalos. Kitaam ti diding da, oh. Ay nawaw, day talagayam. Pintura lang ti kurang dita. Numapinturaan da ita. Mayat tumanang ti langana. Sampay nga analpas ti balay da. Masapul nga rod nga ipos na. Apay, aya at ti balay ti sabali at tao ti pagparikutam. Balay tayong tupay, di mo madalusan. Ni tatang pay lang ti umayag daldalos. At least, uray kastoy ti balay, saan ko nga ipopost iti Facebook? Ngam adamot na iti impus mo aladawan mo at ti balay tayo ti background. Ayuwanan niya. Ang at least dayjay, picture laeng, saan a video. Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, osang. Ada ka di ibagam, Shone. Nakitak di video nga impost mo iti Facebook mo. Ay na, nakarugrugit akit kitaan ti diding ti balayo. Anya? No siyak laeng amay sa a viewer mo, kas labalay ti dugyo ti itsuraan. Ay, di ka agsawa kasta, tainal daw ang madaldalusan ti balay may. Saan lang ngamin ang napinturaan? Isu siguro ako nam ang nakarugrugit. Kasla isumot langan ah. Apaw, di ka man. Di ka agin dadalos, taamok adugyot kamot ije balayaw. Di munto pa'y amot ti agdalos, agraman paraangan yaw kat nakaruroot. At least, saan ko nga ipopost? Amom si Kasyo ne, tiltilam at dildilawam. Iwaras mo pa iti panakitam iti aglawlaw mo, sakbay nga agsao ka, wan? Makapaburak iti dara deta asyo ni lakay. Ay nawaw, apay manan ayan ni Shunay. Bakit? Kasla balay ti dugyot kanu ti balay tayo. Ah, anya? Ay nawaw, kas tatin baga na? Wan, kat mo nakapigpig sapay nga ruti sa una ijay dalan itay. Ay una yan. Hala, di mo latta ni kaskaso bakit? Marurudak nga rod. Tano agsasao kat kunamlan asino akadadalusan mo. Di nantupay maasikaso ti paraangan da. Baybayamon bakit? Di mo latta ni kaskasaw. Tapno maliklikan ti rire. Nakabigpig sa kano ti saom ni tadalan itay, kabayatan ti panagsarita yu kani usang. No apay mo tamasapol nga ibabayin mo di tao. Asino mo tinakadamagam iti dayta si ka Artemio? Asino kumapay,
nagtinakangag iti magbagam Sino nga rod? Apay adi mo mainaganan? Saan na masapol nga naganak? Dakas ti kastangar aramidem. Sakbay nga aguyaw ka. Siguraduam perfecto ka. Nakababain amapan mo ibagbaga. Akasla balay ti dugyot ti balay ti pada matao. Kat mismo balay mo, di mo madalusan. Ay nawaw ka. Ay katusto na. Nagaduman ng bagam ditan. Anyat aramida mo sang. Itay pa ati cellphone mo tig-iga ma'am. Sapay nakafokus ka. Adala birbiru kak aladawan lakay. Ay nawaw, ladawan na Tay ladawan nga inpos ni Shoni di napalabas abulan Nakita kat, nakarugrugit mo ti background na ijay. Di mo ibaga, bumalas ka mag. Siyempre, nag-comment man ngamin iti impos ko. Aglablabusan day babae, iso nga ikakman iti pagnakman na. Anya? Di naksardengan kat. Tamakita ano saan pa'y makaamiris iti aramida ken kuana. Marmarwam day ita babae. Ay nawaw, balay tayo mati impos day jay nga osang. Andat ko na? Kita mo, balay tayo mo day ta, nay. Huwag ngagpaisaw. Sakbay nga aguyaw ka, iwaras mo pa iti panagkitam itaglawlaw mo. Kuna naman? Ay no, makaparurod talagang. Aguray ka man. Comment mo na ito, isan ka day? Ay, muto yung da cellphone ko, lakay. Aguray ka. Ta basag pa iti comment mo iti post ni Usang. Kasla balay ti dugyot ta background mo sisi ko. Na, apay kami nakasta ti comment mo iti impos na. Muto yung da cellphone ko, kunak. Isumot lagayam abimalas Nag-comment ka pa ngamin iti negatibo iti Facebook na. Amumait apintor lang ti kurang tapno malpasan ti balayda. Kasta pa laang ti mapan mo ibagbaga. Ay nawaw ka. Sikamot gayam ti lumabas. Syonay, anak ka. Wan tatang, adda na patig apapanak. Ay nawaw. Sa dinumay. Awan oras kong agistorya ita, tagdardarasak tatang. Ay nawaw. Hindi ta kayon, agistorya aktulat ta inton sumarunong aldaw. Sige, inakong. Na, agdardaras mat ni Syonay. Apay nga ta. Anya nga ta manan tinapasamak. Ay, tinasayaat. Mapanak iti balay da. Tasalunsurag ti manugang kaw. Artemiaw! Ada ka kaday! Artemiaw! Sumber kayo lang, tatang. Ada dito yun lang. Busy ka kaday, Barok. Saan mo, tatang? Apay kaday? Ada ka rin masapulyo? Adala kayat ko, ama amuan. Limabas ni Syonay iti paraagan mi itay. Kat mas daawak, nagdardaras mag. Di namot nga ron ibaga no apay. Anyat na pasama kaya. Dadya ka rin tatang. Pinasagiran ka ron ni Osang. Anya. Kasanumot ngamin na ito Syonay. Nag-comment iti negatibo iti Facebook post ni Osang. Kasla balay ti dugyot. Kung nanakit din, ay nawaw. San lagayam asaw? Ada pa'y kayam comment na. Ada tatang. Iso nga, inripos mo't ni Usang ti balay may. Sakbay nga aguyaw ka. Iwaras mo pa iti panagkita mi taglawlaw mo. Kunana, iti kapsyon na. Iso mo't ti nakasairan tirik na dito asyon eh. Binaybay aklatan Ta nauma akmutan nga agsasaog tatang. Anya ti masapul mo, Shonay? I-delete mo dayjay apos mo. Ne, di ka agungot Awan ti karbangam amang i-post iti balay me. Bimalasakla ang tapno amom tirik nana. Kita ana imbagdag iti background mo iti Facebook post mo. Aglang pay abalay ti dugyot ti balay yung iti balay me. Pintur laang ti kurang me tapno ibagakeng ka. I-delete mo dayjay nay. Kalpasan ti inaramid mo apan ang uyaw iti balay me. Sumrakat tapno makitam ti unag ti balay me. Anay, ibaton na ka. Sumrakat tapno mapnak ka. Tapno makitam ti balay nga ibagbagam abalay ti dugyot.
Kalpasan na, ikumparam iti balayo tapno makitam no asino ti akin balay iti aglanglang nga abalay ti dugyot. Inton sumaro na saan asyak ti ibabain mo Saan asyak ti kalkalabanam? Tatalaga nga ugalik ti bumalos no aglablabos ka. Ay talaga ang makaramanday di nga usang kanyak. Hagtal na ka man dita. Itay pa'y asumanao ka. Masarap nga ro iti day a babae. Pudno mo't piman ti imbagana. Narugit ti balay tayo. No di mo kumainuyaw ti balay da asaan pa na pinturan. Saan na kumamot ng uyawan ti balay? Mayat nga ro ti kasjay nga naramid na. Napanakit din impose iti Facebook. Ay nawaw. Nalipatam samot nga ti Facebook mo tinangalaan na kanagidi aladawan. Wana, ngam impose na akas jay ti caption na. Pangit, abas-basaan. Agnagam kang aminan. Sakpay nga uyawom ti pada matao. Siguraduam a perpekto ka. No saan, aguli magkalatan. Kan anyalaw na ti pagsaksakit ang tinagam mo. Kat pudnumat ang narugit ti balay tayo. Di mo mo't ngamin amaw ti agdalaws. Lusyak ti sika. Di mo ngamin tilawan amin, sunay. Sanak pa anak kabalas iti dayjay nga osang tatang. Si kalaang ti mabainan iti kasta nga aramidam anak kaw. Alangan mat abaybay tatang. Gusto na ita nga apa. Agdalus ka kita ita no saan nga aglanglang nga abalay ti dugyot ti balayaw. Ni tatang mat. No kasta bisi nila kaymaw. Asikasum kumamot ti balayo Sana kasta baybay amlatan. Alawanan, basol kon. Awan sa bali apabasulam, no de ti bagimot laang. Sakbay ngamin nga aguyaw ka. Siguraduam nga awan mauyaw ka. Sadot ka lang arudan nga agdalos dito'y balayaw. Nakauyaw ka pa anya nga ita. Nakatumpong ka ni tinaturad alumaban ka. Dahita ti maalam iti kinauyaw kan kinamanagdilaw mau. Ay nawaw! Di ka aguy uyaw tapno di da kantumat uyawan. Di ka agdildilaw tapno awan to ti pagbabawyam intun maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.